Nyob rau teb chaws qab teb no sov kawg nkaus kwv tij. Tuaj ua hauj lwm nram no, tuaj nrog lawv ua hauj lwm tab sis tuaj txog lawv tsis pub ua hauj lwm li. Lawv ntiav tsav tsheb xwb ces tseem tab tom tsav tsheb mus tau Đắk Nông na, deb heev. Maum Txos na, puag ta twb ram lawm ib qho ntawd rau koj, koj puas tau hnov thiab koj cov hluas nraug puas tau hnov? Muab hais los xav luag txog koj dhau heev thiab, ib tug neeg vwm li koj ces mus tham saum TikTok ces tham ces neeg cem pim cem qau xwb ces yog txaj muag rau koj cov lus dhau. Tab tsis tham tsis ram lawm koj cov lus ces ho yuav tsis tag thiab. Puag ta lub sij hawm luv luv 10 feeb xwb ram lawm tsis tag, zaum no mam rov qab ram lawm rau koj. Koj cov lus koj cem mas cem ntau na, kuv mloog, kuv nyuam qhuav muab mloog mloog tag, ces txog lub sij hawm tab tom kuv xa khoom rau lawv thiab ces kuv thiaj li thiaj tas sij hawm lawm thiab ces thiaj tham tsis tau tas na. Kuv hais rau koj, koj tseem yuav mus nyob rau qhov twg los kav liam tsis quan tâm na, tsis liên quan rau kuv. Koj yuav mus ua laib ua leej ntxeev tiaj khwb rwg los kav liam nws yog koj nqaij. Qhov zoo twb tag rau kuv lawm. Tsam no ua li luag hais ib thooj nqaij no ces qhov ntshiv kuv twb noj tag lawm na, tshuav qhov pob txha lawm xwb. Tshuav tus niag pob txha lawm xwb ces leej twg yuav kaw los kaw mas na. Es qhov koj tham rau saum TikTok hais tias nyiam thwm qau li ub li no thiab tsoob tsis tau koj, niag qau mas nyiam me me nyiam tsoob tsis tau koj li, tsoob yeej tsis zoo nyob li. Tsoob tsis zoo nyob cas koj ho pub kuv tsoob ntev luaj. Ho tsoob lawm 10 lub xyoo no na. Es kuv hais koj tias ib tug neeg tsis txwm pua ces zoo li koj mas. Kuv yeej paub tias neeg zoo li koj tsis txwm pua zoo li koj siab phem li koj, kuv yeej tsis pub kuv tej nyiaj tej txiaj qhov paub ntau ntau rau koj li. Koj noj tsis tau kuv cov nyiaj ntau ntawd ne, koj tsuas noj tau kuv cov nyiaj lwb xwb. Kuv lwb no ib hlis 30 riam kuv muab rau koj noj tas. Tab kav liam qhov ntawd no qhov me me xwb. Qhov me me uas koj wb caij tsheb ua si mus du lịch mus thua thiau rau ub rau no xwb. Es qhia koj, lub sij hawm no kuv mam qhia koj na. Qhov koj hais tias koj tsis xav yuav kuv, kuv dag koj xwb na yom, qhov ntawd xyov tes yog tus twg. Koj hais tias kuv ntxias koj. Tus ntxias kuv uas kuv nyob Paj Xa Vam hu kom kuv los yuav na yom, es yog leej twg? Kuv yeej yuav koj tiag tiag lawm mas, tiam sis zaum no koj hais ub hais no, koj dag ub dag no ces kuv yeej yuav rov koj cov lus rau koj tiag. Koj hais tias yog koj ntxias kuv ces koj twb tuaj thawj kuv lawm. Koj twb tuaj thawj ne, koj tuaj thawj ob peb zaug tiag, tab sis kuv hais tias tim no los muaj tsev, tid los muaj tsev ces koj nyob twj ywm es nim no cia kuv ua hauj lwm ib ob xyoos kuv mam tos koj, wb tus me nyuam twb loj loj lawm. Tab koj los nyob koj tsis tsim txiaj ne, koj mus deev hluas rau ub rau no, koj mus caum laib rau ub rau no ne, kuv twb yog kuv siab ntev kuv thiaj ua tau koj. Ho zoo li lwm tus txiv neej es siab luv ces ntshe twb muab koj tua na. Kuv tus no yog ib tug neeg txawj neeg ntse, kuv thiaj tsis muab koj tua xwb na. Thiab koj hais tias nyias tsoob tsis tau koj li na, pab tag kuv twb hais lawm. Tsoob tsis tau koj es koj tseem yuav muaj me nyuam coob npaum ntawd na. Hli twg los hais tias muaj me nyuam lawm mus thau me nyuam, hli twg los muaj me nyuam lawm mus thau me nyuam no xwb yog cas? Es cov me nyuam ntawd tsis yog kuv li ces yog koj nyob ces koj tsoob Hmoob tsoob Suav tsoob Nyab Laj tsoob ntawd ces muaj lwm tus li xwb pheej na. Hnub no tau tham lawm ces muab tham kom tas. Qhov no kuv tham ziab rau koj ib leeg xwb os, koj xub hais lawm ne. Kuv hais koj hais tias kuv tus no ne yom, kuv poj niam coob heev na, zaum no kuv mam qhia rau koj. Kuv muaj txog plaub tug poj niam na, kuv mam qhia koj os. Kuv tus poj niam thib ib mas kuv tsis hais, tus ntawd yog tus tseem ceeb tus ruaj ntseg nyob hauv kuv lub vaj lub tsev lawm. Tus tseem ceeb kuv tsis hais, tiam sis muaj peb tug nyob sab nraud. Koj yog tus thib ob, tus thib peb mas yog ib tug poj niam Nyab Laj na, tus thib plaub mas yog tus poj niam Nplog. Puav leej muaj ib leeg ib tug me nyuam rau kuv, tiam sis koj yog tus niam thib ob mas koj muaj me nyuam tub, ho ob tug niam thib peb niam thib plaub ntawd mas muaj ob tug ntxhais xwb. Ces kuv yeej puav leej ua vaj ua tsev rau lawv nyob tag nrho. Cov poj niam ntawd txawm hais tias ib ob tuas ib hlis kuv mus ntsib lawv ib zaug xwb los lawv twb zoo siab lawm. Ib hlis ib zaug sub ntawd, vim rau qhov lawv tsis yees loj ne. Ua li uas cov laus hais, cov no lawv tsis quav na, quav los quav tsis loj. Ho yog neeg yees loj li koj es kuv tuaj ntsib koj tas li xwb, koj hais tias tsis txaus es koj yuav mus ua tom ntej ces kuv nyoog koj thiab. Ces kuv hais koj tias kuv ob tug niam uas thib peb thib plaub ntawd nws puav leej yog ua laj ua kam tag nrho, puav leej ua kuab zauv tag nrho. Tiam sis koj yog ib tug neeg ncauj tsis ruaj, kuv thiaj li tsis qhia rau koj. Zaum no kuv mam qhia rau koj tias koj khiav tawm ntawm kuv lawm los tseem tshuav kuv peb tug niam tseem nyob. Kuv tus niam thib ib mas yog tus tseem ceeb heev kuv tsis hais tawm os, tus ntawd mas teb chaws paub lawm. Ho ob tug, tus thib peb thib plaub ntawd nkawd yeej tseem nyob ruaj nrees tos kuv, vim nkawd muaj kuv ib tug me nyuam lawm ces nkawd hais tias muaj ib tug me nyuam ces lawm ces txawm yuav muaj txiv neej zoo npaum twg los ua ib siab zov tus me nyuam ntawd xwb tsis mus qhov twg lawm, muaj vaj muaj tsev nyob lawm ces nyob. Nkawd hais li no lawm. Ho koj ne, koj yog ib tug poj niam uas koj twb uv tsis tau li ob hnub li ne, tsis tau ob hmo li ne. Yog tsis tau sib tsoob ces koj nyob tsis tau li ne. Kuv nyuam qhuav tuaj tsoob koj tag nrho ib hmo los kuv tsoob koj tau muaj tsib rau tes tiam sis kuv mus tsev lawm cas ntuj teg koj twb mus tsoob li qhov lawm los es peb txiv neej ib tug poj niam coj no yuav cas uv tau. Ces kuv hais tias lo lus dev lus npua koj txhob muab hais rau saud tias kuv tsoob tsis tau koj. Tsoob tsis tau kuv tseem yuav poj niam coob npaum no ne. Tag no kuv plaub tug poj niam thaum koj tseem nyob yom, ib hmo no kuv hla tau tag nrho na. Ib hmo kuv hla tau ib leeg ob lwm nkaus na, es cas koj hais lus phem ua luaj saum TikTok hais tias tsoob tsis tau koj li. Koj tsis paub txaj muag rau me nyuam los me nyuam loj tas. Yog koj hais tej no hnub kuv rhuav tawm thiab, kuv yeej rhuav tawm ntag, rhuav tawm kom Hmoob sawv daws paub. Vim kuv rhuav tawm koj kuv yeej yuav koj tiag tiag lawm. Koj niam koj txiv yeej paub tiag tiag kuv yuav koj. Kuv yeej them nyiaj nqi noj nqi haus rau koj niam koj txiv tag lawm. Tsam no koj mus yuav tus txiv neej twg ces tuaj them 10 riam nyiaj nqi noj nqi haus ntawd rau kuv tas ces tsum xwb na. Kuv nyiam yuav hais koj na. Thiab koj tseem hais ntau rau lawv hais tias kuv zoo li kuv ces yeej yuav tuag xwb. Yog tuaj tshwm teb chaws tim no thaum twg ces koj yeej yuav ntiav neeg muab kuv ntos muab kuv tua xwb. Tab kuv hais koj tias kuv tus no tawv heev na. Kuv twb hais rau koj tias yog koj muaj cov neeg phem npaum li ntawd yuav muab kuv ntaus kuv tua xwb ces tos tej kev tib tib xuas phom tua xwb mas thiaj tua tau na. Ho yog hais tias yuav ntaus kuv xwb mas ntaus tsis tau koj niam. Koj puas paub kuv tus no lub siab tawv npaum li cas, siab nyoos npaum cas? Kuv cov phooj ywg uas niaj hnub nrog kuv ua ke coob li coob, kuv hu thaum twg ces ib ob lub tsheb ces puv nkaus xwb ho. Thậm chí koj muaj kev nyuaj siab tsi, yog koj zoo li yav tag tseem sib hlub, koj muaj kev nyuaj siab tsi kuv hu ces lawv sab sab xwb na. Ho lub sij hawm no kuv tias tuaj rau nej sab teb chaws, koj yuav hais kom neeg muab kuv ntaus muab kuv tua. Kuv ntshai heev as. Muaj fab luam na. Ho sib ntaus sib tua xwb mas tsi, peb ntshai peb tsuas ntshai fab luam xwb mas. Ib tug neeg hais luam xwb mas ntshai, hais qhov hais tias tuaj yuav muab ntaus kom tuag, yuav muab tua kom tuag, kom ntog tsheb kom tuag, tsis ntog li os koj niam. Ib tug neeg siab zoo li kuv no lawm yuav cas ntog, lub ntuj lub teb no lawv tseem pov hawm kuv kom kuv laus laus ho. Li ntawd xwb na.